kākou. Hoʻāʻo nō wēwē kekahi mau mea hoihoi i loko o kēia mahele o ka heluhelu ʻana. A o hoʻololi ʻia nō e hoʻāʻo e ʻike i ka maikaʻi a me ka ʻole o kēia ʻano o ka mea kahi e kiʻi ai ma koʻu lolo uila. This display change, so we'll see how it goes. But had to try it out. Hiki ke ʻike ʻia nā huaʻōlelo hou a me ka kahi o ka loaʻa ʻana o kēlā mau ʻōlelo ma loko o ka moʻolelo. So, uh, let's see, he aha ka mea hoihoi i loko nō o kēia pūʻili aku, pūʻili mai, e kala wale mai nō, a uh, ʻo mau papalina, ʻū noʻu noʻu, noʻu, uh, short, thick, plump, ʻū noʻu noʻu, nā papalina, ʻeā, he leo uh, moʻa, ʻū noʻu noʻu. So, ʻaʻole naʻe i loaʻa ʻo noʻu noʻu, uh, ʻū noʻu noʻu. But, and even noʻu noʻu, uh, variety of gourd, no no, but no. So this is kind of humbug. Oh, this is hot no though. Yeah. So no thick. ʻO ia ke kumu koʻu manaʻo ʻana o ʻū noʻu noʻu ia. Thick, plump, short. Throw off cast that. It's none of that. So, ʻū noʻu noʻu. Uh, noʻu pa. Anyway, me kēlā nō kona mau papalina, kona mau maka, ua ʻula ka ʻōnohi. Uh, no ke kuʻu e ʻūpehupehu ou mau maka. ʻŪpehupehu, pehu, yeah? Thick, uh, inflamed or, you know, swollen. Uh, ʻōlelo maila, ah, mea, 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 you know, hoʻopaʻapaʻa me no mākou. ʻO māua, hoʻopaʻapaʻa māua nā hoʻokaʻi mai nei, hele mai nei nō i kiʻi no no ʻoukou kaʻu huakaʻi i hiki mai nei, kiʻi mai nō ʻoukou e uhoʻi kākou ka ʻāina hānau. Kēia, he mea hoihoi ke ʻano o kēia nīnau ʻana, e, pehea, ʻōlelo mai nei kona ko, ko lākou kuaʻana, e uhoʻi kākou no ko kākou ʻāina. Um, ke ʻano o kona kono ʻana, kona koi ʻana iā lākou, hoihoi, ʻoiai kāna ʻōlelo ʻana, inā he aloha nō ʻoukou, where is it? Inā he aloha ko ʻoukou iaʻu, e uhoʻi kākou. If you have aloha for me, let's all go back together. A inā nō hoʻi he aloha ko kā ʻoukou, ko kā ʻoukou mau kāne iā ʻoukou, e ʻo kākou pū nō e ke hoʻi. So, hoihoi nō kēlā, kēlā ʻano ʻōlelo. A, inā he aloha nō ko ʻoukou no, iaʻu, e hoʻi kākou. A inā he aloha ko ʻoukou mau kāne iā ʻoukou, e hoʻi kākou. Hoʻi pū nō hoʻi kākou. ʻO kākou pū nō ke hoʻi. Ka mea e hoʻi. Yeah, nani nō hoʻi kēnā ʻōlelo ʻana. Um, ke ʻano e wēwē ai, yeah? If you have love for me, then we'll go together. If your kāne have love for you, then we'll all go together. Uh, ma mua hoʻi o ka ʻōlelo ʻana, yeah, e hoʻi nō kākou, a uh, hōʻike aku nō ko mau kāne, e, e hoʻi kākou. I don't know. Ke ʻano o ke kākau ʻana ua hoihoi nō. Um, he aha mai nei, he aha mai, he aha mai nei hoʻi kēia o kākou ao e, I think this is pūpūāhulu, to hurry, hasten, to, you know, to go quickly, because mamake nō ʻo ia e haʻalele koke nō, ʻeā? A he aha mai nei hoʻi kā ʻoukou? He keu hoʻi paha, o e wēwē ʻia, o he pilikia, he, he, he hana ʻino, hana ʻeʻepa nui wale nō ke kāne, ʻeā? Kēia, he manu. Eia kā, he manu kēlā, he, ʻaʻohe lālā kau ʻole. No branch has been sat, not sat on. Kainō e pono he kāne a wahine, ʻaʻole he puna peʻa polihō, a pehea maopopo ai iā ʻoe? A ma ka moeʻuhane nō maopopo nō iaʻu. A ʻōlelo hoʻi ia, like nō me ma mua, ʻeā, a mea, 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 he hoʻopunipuni wale nō ua puni, akā. ka mākaukeu e like me ke kuhikuhi a Papa iaʻu. Ma mua, ʻōlelo ʻia ma kona, ʻo ia nō ka mea nāna e hōʻike ana iā ia, ʻeā, kona makua kāne, uh, nā hana, hana hana, uh, he aha kēia? ʻEʻepa nui. He hana ʻeʻepa nui wale, ʻo ia nō ka hana i kuhikuhi ʻia e kona mau, e kona makua kāne ma mua, ma ka moeʻuhane, a ʻo ia ke kumu maopopo iā ia. Yeah. Hoihoi nō kēlā. ʻAʻole ʻoe ma ka heʻenalu, maopopo iaʻu i ka lohe ʻana kēia mau mea, kēia mau ʻōlelo. Um, kulu waimaka, maopopo nō iā lākou. But, kēia, hoihoi nō naʻe kēia. A kai nō a maopopo iā lākou, ʻo ke kāne nō kēia a lākou, a ko lākou kaikuaʻana, e noho nei lākou. Like, he's the reason. ʻO ia ke kumu, um, nani nō, ke, ke noho nani nei nō lākou, ʻeā? Me nā, me nā uh, kaikuaʻana. Um, ua kuhi nō lākou ma ke ʻai e kūwili nei, kūwili, yeah, kūwili move restlessly. Kuhi nō lākou ma ke ʻano kaikunāne kaikuahine wale nō lāua e kūwili nei e kā auaneʻi. Oh, e hana loloku, loloku i ka, i ka nahele, ua loloku. Oh, ua hana ʻiʻo ka ua loloku i ka, ka nahele. Oh, mau pilikia nō hoʻi kona. A me kēlā nō, kua me he ua loloku lā. Um, manaʻo maikaʻi, o mau kaikuaʻana i ʻōlelo mai nei. So, but, and then ʻōlelo nō hoʻi lākou, ah, manaʻo maikaʻi e ʻōlelo mai nei, ke lohe, ke lohe kā mākou mau mea aloha nā kāne, haʻi aku nō mākou iā ʻoe. And then ʻōlelo, ah, ʻaʻole, a, you know, e hoʻi, ke hoʻi nei i kēia pō, e hoʻi ana i kēia pō. Um, no laila, e lohe mua nō au i ko ʻoukou manaʻo. And then, ʻaʻole lākou pane, ʻaʻole hiki ke pane. ʻAʻole pēlā. Aia a lohe kā mākou mau kāne, ʻeā, a laila haʻi mākou iā ʻoe i ko lākou manaʻo. ʻAno ʻokoʻa nō kēlā. Um, ʻano pūʻiwa wau kēlā. ʻAʻole hiki ke hōʻike ko lākou manaʻo. Pono e, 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 e kamaʻilio me ko lākou mau kāne. O, kā lākou mau kāne, kā lākou mau kāne, ʻeā? Hoihoi nō kēlā. Inā pēlā, hoʻi ana wau, hoʻi mai wau i kiʻi iā ʻoukou i loko o ko ʻoukou pane, i, i maopopo nō i ko ʻoukou pane. A laila, hoʻi nō ʻo ia, haʻalele, hoʻi nō ʻo ia no kahi o Kūʻaialii e kali ana. Um, a, a laila, haʻi aku nō ʻo Kūʻaialii, a, hahai aku nei nō wau iā ʻoe, a lohe aku nō kā ʻoukou mau ʻōlelo a pau. Um, oh yeah? Yeah, and then pane mai ʻo ke ʻālohilohi, ah, oh yeah? He aha kā mākou ʻōlelo? Uh, pehea ka ʻōlelo a kaʻu mau pōkiʻi, koʻu mau pōkiʻi? Pane aku nō ʻo ia, ah, you know, mamake, koi, ke koi nei nō ʻoe iā lākou e hoʻi i Nuʻumealani. Um, kēia hoʻopaʻapaʻa ʻana, ʻo ia ka, ʻo ia ka mua o koʻu lohe ʻana i kēnā ʻōlelo ʻana. Ua nani, ua kūpono nō hoʻi, ʻoiai ua pono wau kahi huaʻōlelo no kēia ʻano. Um, ʻaʻole nō e pilikia nei, I mean, he pilikia nō, but kēia nō ka hana a lākou e hoʻopaʻapaʻa ana. No hoʻi kākou ke alahele o ku, a pehea e maopopo ai iā Kūʻaialii ka hana ke ʻālohilohi, ua hele kona kupunahine ʻiole, he kupunahine ʻiole, ʻiole paha ka inoa, oh, kai mahele o ka inoa, poina iaʻu. Actually, I have the genealogy. Uh, but, uh, maka ʻiole something. I'll find it later. Maka ʻiole o Apua. Maka ʻiole Apua, which is his um, grandmother. Ka makuahine. I don't know. Anyway. Uh, kala mai, yeah. But yeah, uh, hele no mea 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 kona kupunahine ʻiole, a ʻo ia ka mea wehewehe mai no ka ʻōlelo ʻana, kēlā ʻōhumuhumu a Keʻalohilohi mā, ʻōhumuhumu, to grumble, complain, ka ʻōhumuhumu ʻana a, lā, a, a lākou, Keʻalohilohi mā. Noho mumule, silent, yeah? Noho mumule ihola ʻo Keʻalohi, Keʻalohilohi. Akā, ua ʻakaʻaka wale ʻia nō e Kūʻaiāliʻi. ʻAkaʻaka, ke ʻakaʻaka nei nō, ma kahi ʻano ʻakaʻaka nei. Um, ʻaʻole paha ma, like, out loud kind, but it was, ʻo ia nō paha kona manaʻo. A ui mai nō ka pō, haʻalele nō hoʻi lākou no ʻĀpua, a ka hiki ʻana nō i laila. A ala mai nō ke, a, ke akakīlohi mākaukau ka ʻai, hāʻule lāua pāʻina, hāʻule hoʻi, pāʻina, hāʻule um, hoʻi ʻo Kūʻaiāliʻi hiamoe. Yeah, ʻano, ʻano, aia paha ka meaʻai i loko o kekahi mau um, ʻumeke paha ma ka ʻaoʻao, a laila hoʻomākaukau wale ʻia nō, cause aia nō kēia ma ka pō, ʻeā? Ah, ʻano paʻakikī ka hoʻomākaukau ʻana ka ʻai, a i ʻole aia paha ia ma ka ʻaoʻao i mākaukau nō a kali nō a ʻohiʻohi ʻohiʻohi kau nō ma ka papa pāʻina ʻo ia nō paha. But anyway, ala wale nō ʻo mea, ʻo Keʻalohilohi, ʻeā? Ala akula nō ʻo ia, Keʻalohilohi, a kulu ke aumoe. A kahi nō iā ia hōʻuluʻulu. She finally got to relax ma ke aumoe ʻana. And then, you know, and then, ʻo ia, ʻo ia wale nō no kēia lā. So, hoihoi nō. He mau ʻōlelo hoihoi nō. Um, ka paʻapaʻa ʻana ʻo ia kahi mea nui noʻu. Uh, ʻōhumuhumu, well, maopopo iaʻu kēlā ma mua, ʻaʻole nō hana nui. Hana nui ʻia. But yeah. Inā he nīnau, kau ma comments. Hmm.